Ɛlo, mi salute fam una, una kushe ɛn kabɔ. Tide, una de kam yɛri frɔm pipul dɛn we de in chaj ɔf ɛni guds we de kɔmɔt na ovasi fɔ go na Salon. Di wan dɛn we de in chaj ɔf we fɔ protɛkt di guds dɛn we de go na Salon, wɛda na ɛkspaya fud ɔ di kayn matirial. Una no se dis biɛn tɛm ya, rumɔ bin dɔn de kam ɔp se dɛn dɔn ivin akyuz di Ministry of Trade ɔ di Standard Bureau se sɔm ɔf di ayɔn rɔd dɛn we dɛn de kɔt na di kɔntri na sɔbstandad. So tide, yu de kam yɛri frɔm wan ɔf di man we de wok na da byuro de. I go kam gi yu ɔpdet we na in nem Jogo Bah, we na in na di Deputy Executive Director, Sierra Leone Standard Bureau. So yu de kam yɛri frɔm am. I de kam tɛl yu ɛvritin wetin ɛn wetin dɛn de du we na dɛn yon mandet. So yu de kam yɛri frɔm da patikyula insayt frɔm am. Dɛn frɔm de, yu go jɔj yusɛf ɛn no wetin na di pasɛpshɔn we yu bin dɔn gɛt. Bɔt yu gɛt ɔpɔtyuniti naw fɔ yɛri frɔm di rayt man we de in chaj ɔf da patikyula ejɛnsi de ɔ da patikyula instityushɔn de we de in chaj ɔf fɔ mɔnitɔ tin dɛn we de kam na di kɔntri. So wach di vidio to di ɛnd. A tink dat vɛri impɔtant fɔ infɔmeshɔn. Thank you very much, Honorable Minister. Colleagues and the press, the Sierra Leone Standards Bureau na wan ɔf di instityushɔn we gɔvmɛnt kriet fɔ mek dɛn du fo big aktivitis. Wan, fɔ mek dɛn divɛlɔp standads for goods and services we de insay di kɔntri. Dɛn tu, fɔ mek dɛn ebul du tɛst fɔ guds we de kam insay di kɔntri, fɔ guds we de lɛf insay di kɔntri, ɔ wi kɔl dɛn prodɔkt. Tri, fɔ mek dɛn du mɛtrɔlɔji aktiviti we wi de kɔl mɛzhɔmɛnt, fɔ chɛk ɔl instrumɛnt dɛn we dɛn de na di chanɛl ɔf tred, if dɛn de gi di ɛgzakt mɛzhɔmɛnt, di ɛgzakt nɔmba. If, fɔ instans, yu go bay 1 pawn bif, i fɔ sho yu 1 pawn bif. Na dɛn instrumɛnt dɛn de, ɔ di pɛtrol pɔmps, ɔ ivin widin di indɔstri, fɔ mek dɛn ebul prodyus kwaliti prodɔkt, patikyulali wi lokal indɔstri dɛn, dɛn nid fɔ chɛk dɛn mashins so dat wetin dɛn de put as dɛn prodɔkshɔn, dɛn de ebul gɛt di awtput awt as a bɛta kwaliti prodɔkt. Dat na wan aspɛkt. Dɛn di ɔda wan, which we call certification, in na wan ɔf di aspɛkt wherein wi kin ebul satifay, wan, ɛni prodɔkt we dɛn prodyus na di kɔntri. Dɛn tu, ɛni ɔganayzeshɔn we wi wan chɛk fɔ se da ɔganayzeshɔn ebul du ɛfishɛnt wok, wi gɛt wetin wi de kɔl a manejmɛnt sistɛm satifikeshɔn. Dat na in de du dɛn tin dɛn de. Naw, dis na di katigɔri dɛn we wi dɔn put as wi mandet, na dis gɔvmɛnt dɔn gi wi. Naw, standads we gɔvmɛnt se lɛ wi kriet na fɔ ɔl di ikɔnɔmik sɛktɔ. Dat mek Standards Bureau kɔt akrɔs di ministris. Ɛn bikɔs ɔf dat, wi nɔ de jɔs sidɔm ɔn wi yon fɔ se wi jɔs divɛlɔp standad. Wi de luk at ich ikɔnɔmik sɛktɔ, wi kɔlaboret wit da patikyula dipatmɛnt de ɔ ministris so dat wi de ebul kam wit a standad fɔ di kɔntri. Ɛn as a de spik to yu prɛzɛntli, wi gɛt ova 500 standads we wi dɔn divɛlɔp na dis kɔntri. Ɛn bikɔs ɔf dat, wi rialayz se ivin wit tɛstin fasiliti we wi dɔn gɛt na di byuro, wi gɛt a wɛl-divɛlɔpt fud lab we wi de du fud tɛst, wherein fɔ chɛk dɛn tumbu tumbu, wi de kɔl am in Inglish microorganisms dɛn. Dɛn at di sem tɛm, ivin fɔ luk fɔ dɛn smɔl smɔl pɔyzin lɛk heavy metal, dis, dat pan fud. Dɛn sɔmtɛm yu de mistekenli, yu go wan ɛkspɔt yu prodɔkt, yu go spre Spraytox, insɛktisayds, ɛn dɛn de ɛnta na di prodɔkt we yu wan ɛkspɔt, i de afɛkt yu. Wi de chɛk fɔ da ɛlimɛnt dɛn de we wi de kɔl pɛstisayds rɛsidyu. So ɔl dis wi de du pan fud. Naw, wɛn yu kam to nɔn-fud, wi gɛt sɔm siriɔs chalenjis de, bikɔs wetin wi de chɛk pan di nɔn-fud prɛzɛntli, we wi kapasiti na 100%, na in na pɛtrol. Ɔl pɛtroliɔm prɔdɔkt, wi de chɛk am 100%. Bɔt bikɔs wi akt sho wi se wi fɔ gɛt mɔ labs, ɛn fɔ kriet wan lab, na bɔku mɔni. Gɔvmɛnt nɔ gɛt da bɔku mɔni de fɔ sidɔm fɔ kriet ɔl di labs dɛn. Bikɔs we wi de tɔk bɔt prɔdɔkt ya ɔ guds, wi de tɔk ɔf milyɔns ɔf milyɔns ɔf satin difrɛn prɔdɔkt dɛn. So wit di wizdɔm ɔf di ministri, dɛn se, lɛ wi kam to a private-public partnership agreement with Integrated Trade Services. So risɛntli, wit di lidaship ɛn wizdɔm ɔf His Excellency, dɛn ebul apruv a kabinɛt pepa fɔ mek dɛn gi wi di go-ahɛd fɔ lɛ wi kam, wi rol awt a skim we wi de kɔl di Consignment-Based Conformity Assessment Program. Dis patikyula program dat ɔl di lab